Yaqha jilatar katuqt'añäni, jilata Inocencia Paza Colque, jupar Kanki? Kanki. Ah, Kanki, ukaxa provincia Pacajes, municipio Santiago de Callapa, uksa tuqita. Jilata, aski jayp'ukipan arunt'asiñäni. Na, jumanakaru wali munasiñamp aruntapxsma, ukhamaraki aka radio ch'ukirinakaru, taqpacharu, ukhamaraki aka United States, Tawantinsuyu, ¿no? Kuntisuyu, Chinchasuyu, Antisuyu, Kullasuyu, kambis kunamastas jilanak kullakanak, taqis jumanakaxa sumak kuna jikxatasipxi. Waliki jilata Inocencio, kunamtampis jutax jumankiw? Nayaxa aymara yatichiri jutask, ukhamarakiñap nayaxa pä arunit, nayaxa mayaxa aymara, maya inglés, aymara natural, inglés científico, ¿no ve? Entonces, ukaw nayaxa yat parlaña, entonces uk nayaxa aka Qulla markaru yaticht'awañ munta, aka Kunti markarus ukhamaraki, aka Tawantinsuyu, Chinchasuyu, taqpach jupanakatak, ¿no ve? Entonces, nayaxa akha wali jaya tiempo nayaxa ak yatiqawayxt, entonces, khitirus yatichawayax, ¿no? Entonces, aka aymaranak, quechuanak, guaraninak, wali, jiwasa wali t'aqhisiñanktan, ¿no? Entonces, aka inglés aruki jiwasaru qhispiyistas kullaka. Waliki jilata, jilataran wali yatiqt'añanapxa, aka jilata Javier ukas pasirin yatichkta uk yatxiwa. Ay, wali, wali. Jichhaxa yaticht'asqaki. Jichhaxa parlt'awañäniwa, esto, ¿no? Kunamasa aka inglés arux waytaña, ¿no ve? Pä artículokiwti, artículo san, ¿no ve? The, nada más. Qillqañawa THE. Pronunciación the. Y mayarak one, nada más. One, the, nada más. Ukakiw, uka waytañax, inglés aru waytañax. Jichha ukhamarakiw yatiñäni, mayaxa qillqaña siwa, mayaxa arsuyaña. To read, to write, ukrak, ¿no ve? To read, to write. To read, ukapini yatiñ. To read, to write. Jan uk yatkañän ukaxa inamayakin, ¿no? To read, to write, ukhamanakax jiwasanaka yatintaña suma. Ukaw kullaka, jichha ukxaruxa parlt'awirakiñäniwa personales. Entonces, uka akhamawa. I am, you are, you are, he is, she is, it is, they are, ukakiw. Ya. Yatiña. Jumanakaxa, jumanakaru churuxa fama apaniwa, este, aka qillqatanak, y jumanaka yatichxapxataxa. Ya. Nayax sarxchixay. Kawkiru sarxchix naya, no, ya está, awkixtay. Entonces, ukhama kullaka, entonces, ukxaruxa, ya, jichha vueltata parlt'awikipiniñäni. Pronombres. Kullakanak jilatanaka, isch'ukirinak jumanakax, este, pharaki, arsu pharakitapï. I, you, he, she, it, we, you, they. ¿No ve? Ya está, ¿no? Maytampi. Maytampi. I, you, he, she, it, we, you, they. Pronombres sapxiw ukham. Ukaki muyuski, aka inglés arun, ukaki muyuski. Jichha yaqharaki. Aka akhamarakiwa. My, you, your, her, his, it, or their. ¿Ya ve? Maytampi. Pero repitipxatapï isch'ukirinak, wawanak. Yati, uka waynach, uka. Ukhamanta, aka maytampi. My, you, your, he, her, its, or their. ¿Ya ve? Payaxi ukampi, ¿ya ve? Jichha yaqharaki. Uka akhamanakataki uka sirve. Kuna coloras sombreromaxa, isimax kuna colorasa, kuns manq'at, ukanakataki, ¿ve? Ukatakirakiw jichhaxa. Ya, jichha, repitipxatapï jilanak kullakanak, munat jilatanak, munat kullakanak. Akhamaw aka. Who, whom, which, where, when, what, why, whose. ¿No ve? Facilakitixay, jilanak kullakanak, ni ch'amäkiti, maytampi. Who, whom, which, where, when, what, juay, jaw, jus, ¿no ve? Jani kuna ch'amakis, ¿no ve? Kullakanak, ¿no ve? Uk jumanaka yatintapxät. Jumanakatak uk yatipxasma ukaxa, semanan yatxsnax inglés aru. Tenemos, ukatakixa solamente se necesita cerebro de águila nada más. Y los aymaras tenemos cerebro. Pero ahora con Aka español jaqinakaxa, barco barcorikxay khä China markarux sachitanax, antes de 1300, 400 uka tiempox. Aksuruxa 1180 ki purix, Cajamarcarux, ¿no ve? Uka q'al tukjawixix inkanakarux. Uka jaqinakax mistutanwa, aka carcelat mistut jaqinakanay. Uka jaqinakax wali peligrosopiniwa. Uka jaqinakat wal cuidasiñ. Sin miedo jiwt'ay jaqirux ukanakax. Cha ukhamaraki saratanax aka China markarux. Chinitunakax wali sumpini aka españolanakarux katuqt'atanax. Reycito, patroncito, que el otro, que esto, suma. Sapa español jaqi mä phisqa tunka ukhama q'ipiri. Anantapxatanax China marka, China uraqirux. Cha, kunas pasix, chinunakax, ¿no ve?, wali sarnaqir, wali trabajadorachi, ¿no ve? Q'ipimpix nayrst'awixipis. Cha khaysanxa, q'ipi q'al uñsxix. Nayrst'awixix. Sumat jutaskchi español jaqinakan. Q'al q'ip uñsupxix, kunsa aka bandido apkix karax, kunpin sapki aka. Q'alpin q'ip uñsxix. Ya, chax, q'ip español jaqinaka puripxi, tumpasipxaraki q'ip, q'ipi llawq'ataw sas. Q'ipi llawq'ataw, chinitos. No, no sé, uñjkapti, ratón comería, pues, ukata utji uka, ratón comería uka. Ratón llawq'askpacha, sas, ukhamaki. Ya sumat, sumat mantxapxi, marquitanakar mantxapxi, ya está. Khiti española wal purtaschi, wali thurt'at, ¿no ve? Arbolaru chinkatxapxi, ninaru wiyantxapxi. Español jaqinakaru. Chay ya está. Khititi ya está jan wiyantasiñ munki, ¿no ve? Sin zapato, ya, váyase. Como walja sarchi, ¿no ve? Uka jaqinakaruxa mä corral ukhamaru jist'antxapxi. Ukan jist'aqisiyapxi. Hasta que se vaya. Hasta que se escape, pues. Entonces, jan manq'at. Jan manq'at, kunas, manq'at t'aqisiyapxi, t'aqi kunat, ni umat, ya está. Hasta que tiene que irse, pues. Aburjasiñapkama. Hasta le aburren así, pues. Ukat cha quejasipxi akhama. Hemos sido recibidos como prisioneros. Hemos sido recibidos como mendigos, tratados como ladrones. Sasa quejasi. Ukhama lurañ extranjero, kullakanak jilatanaka. Ukham armsipxätati. Chaxa jilatanak kullakanak, kunrak arust'awiraksnasti. Kuna historiak arust'awiñäni. Chhama qhipüruraki juta kullakanak, jumanakax nayraqataru sarantaskap kullakanak, jumanakax wal aka aymararu waytaptax, na jumanakaruxa wal jallallapsa kullakanak jilatanak. Waliki jilata Inocencio, jani chhaqasitat purt'anikïtaw sañäni kullakanansi. Ukhamat jilatas purt'ani, yas aruskipt'i, yas inglés arus yatist'araw, ukat jilata Javier jupax kapuxiw, mayan jutät ukampi yas jupa ukak parlasxarakin aksansi, ukhama yasta. Jilata Inocencio, waliki sañäni, jilata Javier. Apaniwa uka qillqata. Qillqatanak, jumanaka yatiskapxäta. Ya. Ay, es que ya. Waliki, waliki.